Agama dahulu membolehkan membangun bangunan di atas kubur untuk menjadi tanda dan syiar kepada orang-orang yang mulia bila meninggal di kalangan mereka. Maka mereka berdasarkan dengan keyakinan mereka dalam agama mereka yang membolehkan untuk membangun bangunan di atas kubur, maka mereka mengatakan faqala bunu alaihim bunyana, kita bangun bangunan. Oleh karena bangunan yang paling baik untuk menjadi mercu dan syiar, ini mereka meninggal dunia bukan sembarang orang. Ini Ashabul Kahfi adalah sejarah. Ini Ashabul Kahfi menerangkan tentang iman. Ashabul Kahfi memberitahukan tentang risalah, memberitahukan tentang kuasa Tuhan, memberitahukan macam-macam pengajaran pada Ashabul Kahfi. Maka dijadikan sebagai simbol pengajaran yang ada tadi dengan adanya bangunan di atas kubur mereka. Maka kata mereka mengatakan faqalu bunu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim qala alladziina ghalabu 'ala amrihim lanattakhidanna 'alaihim masjidah. Bangunan terbaik untuk mereka ini untuk menjadi mercu dan juga syiar adalah masjid. Dibangun masjid. Jadi waktu dibangun bangunan pada tempat mereka bangunan, dan dibangun sebelahnya masjid untuk orang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan nyembah kepada Ashabul Kahfi yang dikubur di situ. Waktu sudah banyak. Saya nak bahaskan berkenaan dengan orang membangun bangunan di atas kubur yang disalah tafsir oleh sebahagian di dalam memahami apa maksud membangun bangunan di atas kubur. Di dalam syariat terdahulu, membangun bangunan di atas kubur bukan menjadi satu permasalahan, bahkan hal yang disyariatkan. Hanya masalah timbul ketika orang-orang merubah bangunan pada kubur yang awalnya untuk menjadi syiar, kalau orang yang dikuburkan adalah orang-orang yang mulia, untuk memudahkan orang berziarah, untuk mengetahui sejarah orang yang mulia itu demi meneladani, bertukar menjadi penyembahan kepada kubur. Oleh karena bertukar menjadi sembahan kepada kubur itu sendiri dengan pertukaran generasi, yang awalnya yang menjadi mercu, menjadi syiar untuk mengingati sejarah mereka dan mengambil ibrah. Dengan bertukarnya generasi, hilangnya penerangan tentang maksud daripada bangunan itu, berubah dengan menyikapi kubur itu yang dibangun sebagai tempat untuk sujud, sembah kepada Tuhan punya kubur. Itu yang dilarang. Pada akhirnya di dalam sabda Rasulullah SAW sebelum meninggal dunia, beliau bersabda, la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid. Allah melaknat orang Yahudi dan Nasrani yang menjadikan kubur-kubur mereka masjid. Hadis ini difahami oleh sebahagian orang bahwa tidak boleh ada masjid di sebelah kubur. Tidak boleh membangun masjid di atas kubur. Tidak boleh sholat di masjid yang di dalamnya ada kubur. Karena apa? Disebabkan oleh kerana Nabi bersabda, Allah melaknat orang Yahudi dan Nasrani yang menjadikan kubur nabi-nabi mereka masjid. Tempat ibadah orang Yahudi bukan masjid. Masjid itu tempat ibadahnya orang Islam. Tempat ibadah orang Nasrani bukan masjid. Masjid itu istilah yang ada pada rumah untuk ibadah milik orang Islam. Rumah ibadah orang Yahudi bukan masjid. Rumah ibadah orang Kristen bukan masjid. Ketika Nabi berbicara, Allah melaknat Yahudi dan Nasrani menjadikan kubur-kubur mereka masjid,
bukan bermakna membangun masjid pada kubur, karena masjid bukan rumah ibadah orang Yahudi dan Nasrani. Itu masjid rumah ibadah orang Islam. Jadi Nabi sebut masjid apa? Bukan bangunan. Nabi menyebut masjid adalah tempat sujud kepada kubur. Menyembah kepada kubur, sujud kepada kubur. Itulah masjid. Tempat letakkan dahi untuk sujud kepada kubur. Itu yang dilaknat. Itu yang dilarang. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, kata-kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Katanya kami diperintahkan tidak ada berhala yang ada, melainkan mesti ditumbangkan itu berhala. Dan tidak ada kubur yang dibangun, melainkan akan dihancurkan bangunannya dan diratakan kuburnya. Di sini perintah untuk menumbangkan berhala. Mesir ada berhala namanya Abul Hol. Tahu Abul Hol? Itu yang dekat piramid itu. Itu kan daripada zamannya Firaun. Yang membuka Mesir Amr bin As. Dan berapa sahabat Nabi yang ada di Mesir yang berkuasa pada waktu itu. Adakah Amr bin As hancurkan itu Abul Hol? Itu berhala yang ada di Mesir? Tidak, sampai sekarang masih ada. Kalau itu tak ada berhala kecuali dihancurkan. Itu sahabat Nabi tak? Tidak hancurkan itu berhala yang ada di, berapa banyak berhala yang ada di piramid itu? Kan pada zaman sahabat Nabi itu ketika menaklukkan kota Mesir. Kenapa tidak diruntuhkan? Kenapa tidak dirobohkan? Kenapa tidak dihancurkan? Untuk kita memahami pada hadis tidak seperti difahami oleh sebahagian orang. Setiap berhala mesti patung kena dihancurkan. Yang disembah ya. Kubur yang dibangun di atasnya bangunan. Bila kita melihat di dalam syariat Nabi Muhammad SAW, di mana Nabi mengatakan Allah melaknat Yahudi dan Nasrani menjadikan kubur Nabi-Nabi mereka masjid, yakni merujuk kepada orang yang menyembah kubur, orang yang sujud pada kubur. Adapun membangun bangunan di atas kubur itu pembahasan lain. Dia tak ada kaitan sembah kubur, tidak. Pembahasan tentang membangun bangunan di atas kubur dilihat daripada 3 aspek. Yang pertama, siapa yang akan dibangunkan bangunan di atas kubur itu. Yang kedua, niat ketika membangun bangunan di atas kubur. Yang ketiga, tanah yang akan dibangun kubur itu, yang akan dibangun bangunan di atas kubur, tanah siapa? Ini dibahaskan dalam fiqh kita dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Hanya yang punya speaker untuk berbicara ini sembah kubur, puja kubur, terlalu kuat sehingga orang pergi kubur takut, nanti sembah kubur pula. Kita di dalam syariat Islam ini dalam mahu itu dalam mazhab Abu Hanifah, mahu itu dalam mazhab Imam Malik, mau itu bermadhab dalam Imam Ahmad bin Hanbal dan Imam Syafi'i, membahagikan tentang bangunan di atas kubur dengan beberapa perincian. Yang pertama, nawaitu membangun bangunan. Bila nawaitu membangun bangunan untuk tafakhur, untuk sombong, untuk menunjukkan kemegahan, ya di sini dia berdosa pada niatnya. Karena tidak ada manfaat pada bangunan yang bermegah-megahan kalau tujuannya untuk menunjuk-nunjuk. Berbeza dengan orang yang membangun bangunan untuk menjadikan kubur ini sebagai tanda, yang ada bangunan itu kubur fulan bin fulan. Pemberitahuan. Niatnya berbeza dengan pertama, anak bermegah-megah dengan bangunan.
Sayyidina Utsman bin Maz'un ketika meninggal dunia, Nabi angkat batu agak besar, diletakkan di bahagian kuburnya Utsman bin Maz'un. Katanya, ini nak jadi tanda kubur saudara saya. Jadi letakkan batu di situ untuk tanda. Besok orang bangun kubur atau bangun bangunan di atas kubur, tujuannya adalah untuk nak sembah kubur, wa illa untuk puja-puja ataupun hal-hal yang dilarang dalam syariat. Tentunya ini tidak sama pada niatnya. Yang kedua, itu dari niatnya, tanah yang dibangun bangunan di atas kubur, tanah siapa? Kalau tanah pribadi, dia ingin bangunan, contohnya kalau orang ada madrasah, tanah itu tanah dia. Dia ingin dikubur di madrasahnya supaya didoakan oleh muridnya, ingin dikubur kawasan situ. Kemudian dibangun bangunan, tujuannya apa? Ya supaya orang berziarah tak kena panas, supaya orang tahu, oh ini kubur fulan. Tak ada sama sekali untuk nak menunjuk-nunjuk ataupun untuk nak bermegah-megah dengan kubur. Maka dalam hal ini silahkan saja, itu tanah-tanah dia, maksudnya baik dan tak ada hal yang bercanggah dengan syariat. Tapi kalau tanahnya tanah wakaf, bukan milik dia, awam, yang kalau dia mengambil space, maka dia mengambil hak orang. Di sini tak boleh, diharam. Haramnya bukan pada bangunannya, mengambil space yang bukan miliknya pada tanah tersebut. Demikian dalam madhab Imam Asy-Syafi'i yang membahagikan dalam membangun bangunan di atas kubur antara tanah wakaf atau tanah private. Ya. Kemudian meninggikan kubur. Meninggikan kubur. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW diperintahkan untuk satu jengkal atau dalam athar satu jengkal, ya, setinggi tangan itu. Katanya tidak boleh meletakkan semen pada kubur atau macam batu. Sama juga dalam hal ini pembahasan ulama berkenaan dengan larangan itu adalah larangan, adakah larangan haram atau larangan itu larangan untuk makruh. Ia juga bergantung kepada status tanah, private atau tanah wakaf. Demikian yang ada di dalam syariat, dalam kitab-kitab fiqh berkenaan dengan membangun kubur dengan bangunan atau meninggikan pada kubur lebih daripada satu jengkal. Ini beberapa hal, ini saya bahaskan secara ringkas ya. Ini saya tulis di sini ada beberapa maraji, reference yang ada dalam kitab-kitab fiqh dalam 4 mazhab yang menerangkan tentang hukum membangun bangunan di atas kubur atau meninggikan kubur, antara makruh dan antara haram, diperincikan berkenaan dengan 3 hal tadi. Yang pertama status tanah, yang kedua siapa yang akan dikuburkan, yang ketiga adalah pada nawaitu. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. 1 jam setengah kita bahas, 1 jam.